Oh, Ibu. Oh, Ibu. Pura maneng moga temo jarinna lakketa nappa jokka kue. Na dena je ga makuttu tongani makkukue. Makkeda tu adanna, sunnana Nabitta, ada empat sunnah dalam rumah tangga. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Para pemangku adat, pemangku syarat, hadirin hadirat, para pengantar dan undangan yang insya Allah semuanya dirahmati oleh Allah. Mapella toni essoewe, itamba lufue, yekko malampe caramaewe manessa de namakanja. Betul apa tidak? Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, teristimewa juga kepada kedua mempelai. Alhamdulillah, narekko iritaki ndi tuda-tuda botting sumangatna je narekko malolo bottingnge. Sukkuruki ndi. Tetapi ingat, mappammulani essoe alena botting buranewe memahami makkeda lette'ni tu tanggung jawabna tomatoanna makkunraie ko idi. Walau usiamu masih muda, tetapi tanggung jawab itu sudah berpindah. Na iya sengnge burane engka lima tanggung jawabna ri lalenna rumah tanggana. Yang pertama adalah makanan. Mappammula essoe tennyana ambo indo'na murusu anrena, iko lakkai. Nappa tu di burane mesti abu mappallaung, aja memang na matinro ele. Alhamdulillah, selama puraka botting, ai marejjika matinro ele. Mage anrena bene. Yang kedua adalah pakaian. Mappammula essoe tennyana ambo indo'na mallingangi pakaian, idi lakkaiye. Apalagi ndi menurut pemahamakku ya, yasengnge makkunrai, yasengnge bene, samanna seddi pede losso, pede menre, ongkosokna makkunraie. Betul apa tidak? Makkeda statusna Pak Bemor e, lureng peddi bene gaya. Bettuanna makuranni lureng nataro corona, taliwa mopa gayamu. Makanya iya upada beneku endi, yekko de gaga ulaweng misseng pake jokka bottingngi, aja'na jokka bawano. Tapi narekko engka wedding tapake, pakeha. Tapi ko de gaga, aja lalo minrengngi ulawenna bali bola maggayang. Nisseng motu kadatta tauwe, namo cicci biccu tapake, naita bolata mattingka, otota makanja, waddelutta malua, engka sarawaletta, mesti makkada tauwe tongangngi biccu ciccinna, tapi pasti matana geramna. Daripada gangka sikku foto boroncongnge tapake, na naita bolata te cakkebo samanna lo maruttu addengenna, na mesti sibici tauwe makkeda niga ngare si ulaweng ninreye. Betul apa tidak? Jadi sederhana itu bagus. Pada matoya kong kamolika maccarama, mupoji mengkalinge alhamdulillah, de mupoji mengkalinge iko mani bapak, iko mato mollika. Jadi tidak ada beban. Bapak Ibu sekalian dirahmati oleh Allah, itu pakaian. Kemudian pendidikan, mappamula essoe narekko de napahang yasengnge sempajang, iko paguru massempajang. Mappamula essoe narekko de nassempajang beneta, tennia ambo'na madosa. Na yekkeniga madosa, di samping madosa bene nasaba de nassempajang, madosa to lakkai narekko de napagguruangngi naparentangngi. Makanya ibu, oh ibu, oh ibu, sukkuruki mancaji makkunrai, nyamenna mancaji makkunrai, tennia ditanggung jawab. Bahkan ada prinsip uang suami juga uang istri, tapi uang istri bukan uang alamana mui. Tetapi itulah hakikat, alena metto hayya palung. Yang kelima adalah tempat tinggal. Yang keempat tempat tinggal. Yang kelima adalah perhatian. Yaitu yasengnge ndi makkunrai tuli melo pa diperhatikan. Apalagi ko mappakkue acara, makkutana memanni beneta magaga mita tappaku de loka lo bottingnge. Maka anriki botting burane selaku suami harus mengatakan, "Wahai adinda, idi nandika minat cantik ku Indonesia. Beribu-ribu bintang di langit, hanya satu yang bersinar, itulah dirimu." Insya Allah, tepu kopi silalona. Tapi ko makkedaki aja na mujokka bottingnge pada lebba ko surabe sala cukke e, tersinggung benewe, iya tona ko tersinggung benewe, maccapi maccalowo. Maka anriki botting burane agguruini, aggurui maccalowo. Ya, apa iya naseddi urasaka biasa tokka maccalowo. Cuma upasaki di makkunraie, yekko maccalowo lakkaita aja na mettaki icalowo nappa lo italinga. Engka to iyaro bene we do e mettai calomo na catalinga aga mutaje. Ya, bahkan engka tau, ya, napodi metoha magelli, nenek-nenek tuli magelli. Apalagi ko engka acara pabbotting makke, biasa tiro neneta ro tuli magelli, aga lo pagelliko. Niga pi lo calowoko. Iya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, itu tanggung jawab laki-laki. Maka Allah sampaikan, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Lalu mempelai wanita. Iyatu idi makkunrai, Bu. Mappammulani essoe, de'na wedding messu ri bolae sangadinna pappalalona lakkaita. Iyanatu nappi idi makkunraie tamelo messu ri bolae, salah satu yang bisa kita lakukan adalah aja lalo tessu ri bolata sangadinna purapi temmo jarinna lakkaita. Oh, Ibu? Oh, Ibu. Pura maneng moga temmo jarinna lakkaita nappa jokka kue? Na de'na je ga makuttu tongani makkukue. Makkeda itu adanna, sunnana Nabitta, ada empat sunnah dalam rumah tangga itu. Pertama, sunnah satu sarung berdua. Aro. Jadi mana ya, seddi lipa ya dua ndi, bangsane cocok mo apa, de'to na mega lipa nanre. Ko to maloppo to na mega ega tu lipa. Itu satu sarung berdua, yang kedua satu piring berdua. Makkiappalangi narekko to sitempu-tempu. Bakka bene tangnga lakkainna, lakkai tangnga benena, nasitangnga iya dua, makkeda Nabitta, "Nazarallahu ilaihima binasri rahmatin." Allah pandang keduanya dengan pandangan rahmat. Iyena yasengnge at-tazwiju barakah. Menikah itu, pernikahan itu adalah berkah. Yang ketiga, sunnah menyisir rambut suami. Biasa moga, Ibu, tajakka-jakkai gammana lakkaita. Mappammula matu jakkai matteru. Ya. Yang keempat, sunnah membantu pekerjaan istri. Jadi idi buranewe tekko tita marepo beneta bantui. Makanya onna e makkeda panitia jam 11. Oh, insya Allah saya berangkat jam 10 paling tidak. Makanya mappammula tette 8 mabbissa penna memang na. Aro, ita ko cule nore. Upadang meto beneku, aja ne ku mabbissa penna iya pa. Onrangi anakmu. Magi wabbissa penne, ulebbireng mabbissa pennewe, naiya mangonrang ananae. Kame ko ananae kasiro melli balong. Mende toni pabbulu balongi wita macca toje. Nah, itu adalah tanggung jawab. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Yang terakhir, sitongenna mega loponna yeke ah. Mapella wettue, katoni pabbicci aja na meta Pak Ustaz, tenang no. Yang terakhir, Pak, ko makkedaki yang terakhir, tappa apa? Tappa macakka tu, padahal nulle wedding metta mopo monrinna. Iya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, andeki sipaddua, iyaro masumanga. Narekko to pura botting na maksudna masagena dalle. Engka metto tau purana botting menre dalle'na. Tapi engka to tau purana botting magi na tuli nonno dalle. Maka ada tiga rahasia supaya masagena dalleta ndi. Pertama adalah mesti makanja passempajang. Yekko massempajanni lakkaie, massempajanni benewe, malomo dallemu selama halal tajama. Dan saya yakin insya Allah passempajang maneng koe. Betul apa tidak? Betul. Apalagi ko engka botting aja memang. Pokokna mo maga sibuk majeppu assalabbangi tekko masigi e, nalebbireng sale bottingnge daripada terlambat massempajang. Betul apa tidak? Gaga betul. Amo yang matulle terlambat tokka e. Tegi monro betul. Iya. Nah, egana yakko bangi tau de kedo, pokokna selesai pi acara. Engka lalo taneka Pak Ustaz, magiro beneta. Ya, nama marejjing sempajanna ko engka botting, makkedaka seddi ba jawabakku gayana talliwe-liwe. Apa engkana ha bulu mata asli diwerengngi ri Puang Allah Ta'ala, natambai si bulu mata palsu. Accicca memang salo yase. Tersinggung memang no. Benneng engka cicca tappa namate memang sah. Nah, iyena marejjing nakanna we, Pak, talloko nakanna. Engkana lensa mata asli diwerengngi ri Puang Allah Ta'ala, nalessia lensa mata biru. Loto yaseng pole Amerika. Ya, napole mo katuhe kampongnge. Ya, tetapi Bapak Ibu sekalian, kalau itu dilakukan untuk suami, itu berpahala. Akkoni monro bedana. Nah, salat. Makanya adinda berdua, saya termasuk ketika akan menikah, napasaka anre gurutta Kiai Haji Abu Nawas Binta. Anakku, di malam pertama, aja lalo nak mugessa benemu sangadinna pura ko mangaji lima juz. Matu konia lima juz. Karo bawang no, na de mulle baca tu. Ya, nasaba engka sahabatku botting 12 paddoang, ibaca ko to tama kamara, ibaca ko to menre bola, ibaca 12 paddoang. Tetapi malam pertama tamana kamara, naitana benena, namo bismillah sipolo tomani nafala. Onro kencana yasange malam pertama. Makanya akkaritutu, Pak. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Yekko bettai anana'e niga napole, ambo'na ga atau indo'na? Ambo'na. Tapi yekko matongko anana'e niga napole, ambo'na ga atau indo'na? Ambo'na si. Ambo'na maneng. Ambo'na maneng. Pokok panrasaiki. Ternyata ilmunya adalah narekko engka anana betta niga napole, ambo'na. Berarti lapong ambo mabiasa nalafassa lapong bene, gangkanna monro dara bettai ko makkoero. Tapi narekko engka anana matongko niga napole, indo'na. Berarti lapong indo talliweng keddi'na ko lakkainna. Iyami narekko iyatona betta, iyatona matongko, siruntu ambo pappassa indo talliweng keddi'na. Pekko toni tenripassa na talliweng keddi'na. Pekko toni tenna to makeddi na wenni-wenni sa. Desa tenna mupabatta na matongkona anakmu tu. Maka mesti yala manyameng pa, nainappa makanja wija-wija. Adinda berdua idi matotu napole narekko boloke anatta, pangka metto je tu anak-anak, namo de nabosi boloke to. Iko napole. Idi matotu burane naelori narekko mangidangi bene. Maka adinda, saya sebelum menikah mega ladde bo ubaca. Salah satunya adalah Assikalibinengeng dalam versi Bugis. Dijelaskan oleh ulama kita, narekko meloki engka anatta burane, makku carana. Makanya ketika saya telah menikah, upada beneku loki anak pertama burane atau makkunrai. Loka burane, yeko makkunrai ndi makku carana. Alhamdulillah anak pertama Allah izinkan laki-laki. Anak kedua loki burane makkunrai, loka makkunrai. Yeko makkunrai ndi makku carana. Alhamdulillah Allah izinkan perempuan. Idi matotu napole. Oh, Ibu? Tapahamo yaro? Terlambat no. Itu yang pertama, sempajatta, dia sempajatta. Makanya muncul air Zamzam di dekat Ka'bah itu karena sholat dan doanya Nabi Ibrahim, "Rabbana liyuqimus sholat." Yang kedua, narekko loki masempo dalle, aja lalo tapasilengengi tomatoatta nennia matoatta. Tapakalebbi tomatoatta, tapakalebbi matoatta. Apa iyaro biasa kajajiang napakalebbi ambo indo'na, nabenci matoanna. Oh, Ibu? Oh, Ibu? Gattiki, Pak, dokke pallahe. Biasaki ga runtu to nabenci matoanna. Tegi monro. Oh, de nawedding yappada. Yappati tanya to idi. Aga muala benci matoammu? Ettana napiara anakna, anrikki makkunraie, ettana napiara anakna nancaji burane, menikah denganmu, setelah menikah engka jamanna, tanya indo ambo'na nawere dui, idi benena. Tanya indo ambo'na nalinga waju baru, idi benena. Terima kasih iko matoatta. Makkotoro botting burane, ettana napiara anakna makkunraie. Gangkanna cantik di matamu, ko melamar, ko dimudahkan diterima. Setelah menikah denganmu, tanya ambo indo'na nannasungeng. Tanya ambo indo'na nasessakai, iko lakkainna, terima kasih ko, ko matoammu ndi. Tappa engka makkunrai mette macca ko to Pak Ustaz, malemma mani mufau. Nabennengnge iko runtu matoakku namo kapa, iko benci to. Iko matotu melo biasa. Muruntu hatu. Yang jelas namo maga janan di appedece ko de gaga lala de mappedece. Di situ keberkahan. Yang ketiga, mappamula essoe, aja lalo tabelle beneta, makkotoro idi benewe aja to tabelle lakketa. Oh, Ibu, biasa ga tabelle lakketa? Biasa. Tapi biasa toki ga nabelle lakketa? Siballe-balle no tu. Marajji memang dalle e. Maka ada kejujuran. Walaupun misalnya dalam rumah tangga ada beberapa hal yang memang dibolehkan, misalnya magaga nasu-nasukku deng, alhamdulillah, de talliwe lunra'na, padahal talliwe pejjena. Nah, itu dalam hal batas-batas tertentu. Saya tutup dengan sebuah kisah bahwa di Jerman ada orang bene mafute, lakke mafute. Tapi wettunna jaji anakna, mabolong keppu. Makkeda lakkenna, "Magi na mabolong anak, anakku muga? Magi na pada lebba olina bali bola?" Nasaba anatta itu, magi boleh na mabolong, iko mafute, iya mafute, magi na mabolong. Akhirnya dia tariklah tangan istrinya ke pengadilan, wahai hakim putuskan. Loka pura beneku, saya curiga. Hakim mengatakan, "2 minggu kamu datang, saya akan putuskan." Narapi 2 minggu, aga naseppa hakim, "De nawedding muporei benemu nasaba bolonna anakmu. Nasaba iya ananae mabolong gara-gara kesalahanmu iya dua. Nasaba wettunna upresa kamara'mu, onrong monroi matinro sibawa benemu ri lalenna kamara ero, ternyata engka koro wita gambara'na metteseng." Nah, jadi metteseng tuli natangnga, messu mabolong. Makanya ndi matu sappa-sappa cedde fotoku, ah. Ya, pokokna aga mutangnga iya tu kejadian, aga muhayalka iya toni kejadian, nainappa aga mufikiriki iya kejadian, apalagi yang masuk dalam tubuh istrimu. Makanya idi makkunrai aja lalo tuli mangelle. Engka seddi carita, Ibu, tuli nelle bali bolana malampe jenggona, padahal iya jenggoe sunnah. Be, bali bolaku lampena jenggona, pappada mani aga irita, oh, tinelle bali bolana malampe jenggona. Aga kejadian, sisenna monro dara iya makkunraie, mangidangngi cia matinro matanna sangadinna purapi nakarawa jenggo'na bali bolana. Tau loko maga. Akhirnya tangnga benni, nateddu lakkena deng-deng, ciasi, cia matinro mataku, magasiko, attekkaki bali bola menrengngi jenggo'na cinampe. Narekko jenggo lo inre, de neteppa, tapi macella lo punnana. Asal purami nakarawa jenggo'na, memma tinrona. Nappi tu makkeda, "Aja lalo mangelle, na iyeka ello doakko matteru." Saya melihat kalian berdua, insya Allah, mudah-mudahan di 1 tahun ke depan hadir lagi dalam acara akikah. Ingat, tidak ada rumah tangga yang tidak ada persoalan. Semua ada. Sampai saya yang ceramah, pasti ada persoalan dalam rumah tangga. Selalu ada ujian. Saya punya sahabat, alhamdulillah, mega duina, tapi aga kejadian lettu essoe, 10 tahun menikah lebih, depa gaga anakna, padahal mega dui. Tapi engka to sahabat makurang duina, mabbarutu anakna. Tamanna sedding massemmemi jaji si. Nah, itulah ujian rumah tangga. Ingat, sakinah, mawaddah, warahmah, ukurannya bukan harta, ukurannya bukan pangkat, ukurannya bukan kendaraan yang mewah, hanya satu ukurannya, bahwa setelah kalian berdua menikah, kamu semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira ini yang sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mari kita tutup dengan doa. Semoga doa Bapak Ibu sekalian menghantarkan kedua mempelai dalam naungan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, satukanlah hati kedua mempelai sebagaimana Engkau menyatukan hati Adam dan Hawa. Pada toha tapasseddinna atinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Khadijah Al-Kubra, pada toha tapasseddinna Ali bin Abi Thalib dengan Fatimah Zahra, pada toha tapasseddinna nyawae nennia watakkalewe. E Puang, tawerengngi awatangeng iya dua, pada toha awatangenna Nabi Musa alaihissalam. Tawerengngi asabbarakeng, pada toha asabbarakenna Nabi Isa alaihissalam. Tawerengngi asogireng asagenangeng, pada toha asogireng asagenangeng tawerengngi pangulutta Nabi Sulaiman alaihissalam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, salah satu tujuan pernikahan adalah agar generasi berlanjut. Karenanya, ya Allah, limpahkanlah kepada kami semua yang hadir, teristimewa kepada kedua mempelai, keturunan yang saleh. Sebagaimana Engkau memberikan keturunan yang saleh kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, serta berikanlah keturunan yang salehah. Sebagaimana Engkau memberikan keturunan yang salehah kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Ya Allah, berikanlah berkah kepada keduanya dan tetapkanlah keberkahan itu dan kumpulkanlah mereka berdua dalam kebaikan. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, jadikanlah kami dan anak keturunan kami adalah orang-orang yang mendirikan salat. Karena kami sadar dan paham bahwa de'gaga asalamakeng napunnai tauwe narekko de' napapole sempajang lima wettue. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.